11:05 n ddqayeq. Widak i d-yernan ɣer-neɣ deg wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, am akken tuɣem yid-neɣ tannumi, si tura alamma d 12, d tadwilt tacerɛit. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya yilin yid-neɣ, wa d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen ar yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Di tazwara, Ccix Burbiya, ṣbaḥ lxir, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Sslam wa ṛeḥmatullah, azul fell-awen. Di tazwara, asteqsi amezwaru, qbel ad neṭṭef isteqsiyen n widak i ɣ-d-isellen lawan-agi, d ussan imezwura n Du Lḥiǧǧa, aṭas n lḥeǧǧaǧ-nneɣ i yellan tura deg uxxam n Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara aṭas daɣen i yettilin akkagi ussan-agi, llan widak yettuẓumen. Ur ẓriɣ ara, Ccix Burbiya, ma yella tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, deg wussan-agi imezwura n Du Lḥiǧǧa, d acu i d-iweṣṣa Ṛebbi akked Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, بارك الله فيك سمير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amin. Di tazwara, ad k-id-neckeṛ a Samir, wigad ibedden, Nadir, wigad ibedden ɣef tedwilt-agi, wigad i ɣ-d-iseqsayen, wigad i ɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt, i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nsen. Neṣṣaḥ, yebda, amek yeqqar, aggur meqqar الأشهر الحرم, d aggur, yeɛni, iqeddes Ṛebbi subḥanu, llan rebɛa, ila Du Lqiɛda, ila Du Lḥiǧǧa, ila Muḥerrem. Kun aql-aneɣ di tlemmast, yeɛni Du Lḥiǧǧa. Dagi, iseqsa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid ɣef ussan imezwura, taɛecrit tamezwarut n uggur-agi n Di Lḥiǧǧa. Yenna-d deg yiwen n lḥadit: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Ulac ayen iḥemmel Ṛebbi yiwen ad ixdem n lxir am di 10 ussan-agi imezwura. Armi nnan-as, قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله، wala yeɛni lumuṛ nniḍen n ddin, yenna-yasen la. Ayen yeɛni i iḥemmel Ṛebbi subḥanu di 10-agi, ayen ay yexdem lɛebd n lxir, Ṛebbi subḥanu yesɛa lajer aṭas, aṭas, aṭas di 10 ussan-agi. Acu yeɛni n lxir i yezmer ad ixdem amezwaru? Tuẓumin, tuẓumin, wagi d amezwaru. Lɛibada. Yella yiwen n lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam anda ihḍer-d ɣef lachur-agi, yeɛni lḥurum, yenna-yasen ad tuẓamem yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, yeɛni, ama d-tiniḍ mačči ɣef tikkelt, yeɛni, axaṭer mačči d aggur am cahr Ramaḍan. Tani bac ur ifehhem ara yiwen belli d lwaǧeb, lwaǧeb i wakken ad ten-yuẓam yiwen. Bal, yeɛni, wagi d ssunna, ssunna lmuakkada, d lɛamal ṣṣaliḥ. Wigad-agi, yeɛni, rnan-d imusnawen ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa telha mliḥ deg ussan-agi n 10 أوائل من شهر ذي الحجة. Ṣṣadaqa, d acu? Ɣef ayɣer yezmer ad iṣeddeq tani a Samir, axaṭer ur nettu ara belli lɛid atan ɣef tewwurt. Lɛid al-Aḍḥa. Ɣef wagi ma tṣeddqeḍ, balak winna ad d-yaɣ i warraw-is llebsa, balak ad sen-d-yaɣ cwiya n weksum, ma ur yezmir ara ad iḍeḥḥi. Ad d-yaɣ cwiya, ma kilu, neɣ 2 kiluwin. Wagi, yeɛni, ɣef wagi, imusnawen qqaren-d, après, yeɛni, tuẓumin, ayen yelhan d ṣṣadaqa. Nnan-d wiyaḍ nniḍen, nnan-d d ṣilat ṛṛaḥim. Ɣef ayɣer i d-rnan ṣilat ṛṛaḥim, nnan-d axaṭer ma ad d-yas ass lɛid, ad d-yessixfif ma yella yiwen yebda iẓur-d, iruḥ ixdem-d, yeɛni yerẓa-d akken i qqaren ma yella d lmuckil kada, ihegga-d iman-is i ass lɛid i wakken ad yernu ad d-iẓur tawacult-ines, ad d-iẓur la famille-ines. Tlata-agi lumuṛ i d-nnan imusnawen lhan ad ten-ixdem yiwen di ussan-agi imezwura. U yella tani, Samir, ass, yeɛni, ifazen, ass, yeɛni, iɣelben akk ussan-agi n Di Lḥiǧǧa, Du Lqiɛda, Muḥerrem, bal ar lɛulama iɣleb akk ussan n Ṛebbi sebḥan. Wagi mu neqqar yawm Ɛarafa. Nezmer ad nernu Laylat Lqadr. Wagi xas rnu-t Laylat Lqadr, axaṭer yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac ass Ṛebbi sebḥanu i iḥemmel, anda yettṣubbu-d, yeɛni, d tama n lḥuǧǧaǧ i ibedden ɣef udrar n Ɛarafa, ويتباهى بهم, ittzuxxu s yes-sen, a Samir. Iqqar-asen, usan-d من كل مكان, usan-d yal amḍiq, wwḍen-d ar umekkan-agi, acu bɣan akkagi, wigad-agi d-yusan? Ṭebɛan, netta yeẓra, lmalayka s-inin usan-d ad k-ssuturen lɣufran u ttawba. Ini-ak, ad sen-yini, aql-i أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Aql-iyi semḥeɣ-asen, ɛfiɣ-asen ayen xedmen, yeɛni n ddnub. Yella lḥadit nniḍen yeqqar-d: أكثر يوم يعتق فيه الله سبحانه وتعالى الناس يوم عرفة. Anda akk Ṛebbi yettsemmiḥ, ma yella yiwen yeklal i wakken ad yekcem ar times, Ṛebbi ad t-id-ikkes. Yeɛni rraqaba, yeɛni si times. Ad yuɣal ur t-yessekcam ara Ṛebbi ar times. Ma netta yeklal, yexdem tixeṣṣarin timeqqranin, walakin Ṛebbi deg wass-agi raḥim, ṛṛeḥma-ines, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim: رحمتي وسعت كل شيء. Ṛṛeḥma-inu غلبت غضبي, teɣleb reffu n Ṛebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ deg wass-agi n Ɛarafa. Lḥadit wis sin i d-yusan ɣef Ɛarafa, yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة، من صام يوم عرفة أحتسب أنه يكفر سنة ماضية وسنة قادمة. Yeɛni, ar ḥesbeɣ Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ i yiwen aseggas iɛeddan, akked aseggas ad d-ileḥḥun. Sin iseggasen ay yeɛfu Ṛebbi n ddnub. Wagi yeɛni d lfeḍl ameqqran, axaṭer Ɛarafa, ar imusnawen, d ass i icudden ar lumma tineslemt. Illa am Ɛacura. Ɛacura yesɛa aseggas, yiwen useggas i yettsemmiḥ Ṛebbi. Walakin Ɛarafa, yebɣa ad s-yefk azal Ṛebbi aṭas, iwakken ad d-ibeyyen Ṛebbi ikemmel ddin i d-inezlen ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna-d aseggas wis sin. Yenna-d aseggas iɛeddan, u d aseggas, yeɛni, ad d-ileḥḥun. Idan win, yeɛni, yesɛan, yeɛni, tazmert, i izemren ad yuẓam di ass-agi meqqren Ɛarafa, ad d-yeɣlin d ass larebɛa. Ass larebɛa. Ass larebɛa, ncallah, yelha ad yuẓam, ula qad iruḥ akka kan ass-agi. Ccix Burbiya, ttuẓumen lḥeǧǧaǧ ass n Ɛarafa? Ɛarafa yexdem i widak, justement, ur iruḥen ara lḥeǧǧ. Axaṭer wigad-agi atnad deg yexxamen-nsen. Ma wigad iruḥen lḥeǧǧ, yeɛni, ẓriḍ belli ilaq tazmert. Atan ileḥḥu syagi, yettali, yettṣubbu, ur yezmir ad yuẓam. Dinna d ddeɛwat kan. Xaṭer lfet atan déjà iruḥ ar umkan-nni, atan sufella n udrar-nni, atan Ṛebbi ad d-istajeb dduɛa-ines. Afagi i d-yusan di yiwen lḥadit nniḍen, belli خير دعاء دعاء عرفة. Dduɛa kulli i yelhan, ma yili yiwen sufella n udrar n Ɛarafa. Ɣef wannect-agi, yeɛni, nutni yefka-yasen Ṛebbi azal nniḍen, yefka-yasen lḥaǧa lmeyyiza, ṣṣifa nniḍen, yefka-yasen lxir nniḍen, d dduɛa ma yilin sufella n udrar n Ɛarafa. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Burbiya. Nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ad d-wellheɣ kan widak i ɣ-d-isellen, ur ttɛeṭṭilen ara deg isteqsiyen-nsen. Ad d-wellheɣ daɣen widak i ɣ-d-isellen ddurt-nni iɛeddan, widak i ɣ-d-isawlen, ma llan kra n yisteqsiyen i nezgel ddurt-nni iɛeddan, ahat ad d-nuɣal ar ɣer-sen d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Asiwel amezwaru, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir fell-awen. Lɛeslama-inem a weltma, lɛeslama-inem. Isem-ik ṣaḥit, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-inem a weltma. D acu n usteqsi i tesɛiḍ i Ccix Burbiya? Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa xedmeɣ-tt, ttayseɣ-as lamana i yiwen, rḍiɣ-as-tt. Mbeɛd, ini-d dans une semaine neɣ 15 jours ad am-tt-id-rreɣ. Après, tura qrib aseggas-agi, à chaque fois sliɣ ad iyi-tt-id-iqqar-iyi-d ssmana-agi, la date-agi, azekka, akka d wakka. Ur iqsid ara iyi-tt-id-yerr. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, ma yella ad ruḥeɣ s axxam-nsen s imawlan-is, neɣ les preuves, sɛiɣ les preuves. Parce que mi s-tt-fkiɣ, aya gar-i yid-s i yellan. Tura ma Nabila, ma yella tessam akkagi ṛṛay neɣ ḥaǧa i t-id-yinin, ma yella tessam neɣ ad xedmeɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? D ayagi, d ayagi sa. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem a tameqqrant. Ad nruḥ ar usteqsi nniḍen. Axir a weltma, lɛeslama. Alo, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Muqel, xayt lɛend-k mesɛa ccix, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah lɛaḍim xeddmeɣ, yeɛni, fuq lazem i temɣart-iw akk. Nettat tedɛu-yi akk, Rebbi yeɛlem leɛwacer-agi. Txeddem-iyi ssbab-agi fell-i lbaṭel ar urgaz-iw, teqqar-iyi-d ticmatin akk. Ini-d amek ad xedmeɣ, ala ɛawdeɣ ma ttlaɛiɣ, ttakeɣ-as ad tečč, ad tsew, ssirideɣ-as akk. Mi la ɛawed ttlaɛiɣ, ur zmireɣ ara, teqreḥ-iyi wul-iw ma tesbab-iyi ticmatin fell-i. Asteqsi nniḍen? Akka, sslam ɛlikum. Sslam wa reḥmat Llah. Asteqsi nniḍen, gma-tneɣ, ṣbaḥ lxir, lɛeslama-inek. Alo? Lɛeslama-k a gma Rezqi, lɛeslama-inek. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-k ula d keččini. Lɛeslama-inek. Lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, a ccix, i tmeṭṭut ara yeǧǧen argaz-is pendant 3 snin, ur tettqeṣṣir akk la ar ɣur-s, yerna mi arraw-is tḥerc-iten ɣef urgaz-is, qelɛen-d ɣur-s asewsen, tameṭṭut-is ur tettqadar ara argaz-is. Ad d-rnuɣ tayeḍ a ccix, tameṭṭut ara yettẓallan, lefjer ur tettẓalla ara, acu leḥkem i d-nnan? Tanemmirt-inek. Saɛet a ccix. Tanemmirt-inek a Arezqi, nefhem asteqsi-inek. Saɛet a ccix. Asiwel nniḍen, asiwel nniḍen. Alo? Lɛeslama. Alo, lɛeslama-inem, aql-ikem qbala di Radyu n Tizi Uzzu, lɛeslama-inem a weltma, lɛeslama-inem. Amek lxir, bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix Bubiya. Naɛam, am nsel. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ, ma txeddmem les suppôts di Remḍan. Les suppôts, parce que teqreḥ-iyi mliḥ uqerru, bɣiɣ ad ẓreɣ. Xas kul ass i txeddmeḍ di Remḍan. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Mazal teslem-aɣ-d qbala ɣef lmewja n Radyu Tizi Uzzu, mazal yid-neɣ Ccix Burbia, ilem 26 12 90 41 44 ɣer taggara. Alo, azul, lɛeslama. Azul fell-awen, axir fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Zemreɣ ad ken-steqsiɣ sin isteqsiyen, ma ulac aɣilif, ad ken-steqsiɣ. Nekkini a ccix, xedmeɣ timecṭuḥ akka, xedmeɣ yiwen lmal, ça fait longtemps, ça fait 8 ans de ça, xedmeɣ lmal. Tura bɣiɣ s-demandiɣ, ruḥeɣ ɣur-s s-demandiɣ ssmaḥ. Mbeɛd, ẓriɣ belli txemmem weḥca ad d-terr ttaṛ, neɣ ad d-terr la police, neɣ lḥaǧa, chaque fois ad d-terr lḥaǧa, sinon ad d-ɛewsen, ad d-ɛewsen, ad d-ɛewsen. Mbeɛd, bɣiɣ ad s-demandiɣ l'excuse, bɣiɣ ayen akken i s-wwiɣ, bɣiɣ ad s-t-rreɣ. Lweqt-nni ɣur-i ciṭṭan, j'ai 20 ans, tura j'ai 28 ans, lweqt-nni ɣur-i ciṭṭan, bɣiɣ ad s-t-rreɣ. Mais ugadeɣ ad d-yerr ttaṛ. Arraw-is tura meqqrit, anect-agi weḥca, acu meqqrit. Nefhem asteqsi-inek a gma. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Voilà, asteqsi nniḍen, ayen akken i s-wwiɣ, ayen i s-wwiɣ akken i ṣeddqeɣ, fkiɣ-t i wayen nniḍen, bac ad yesmeḥ Rebbi kan, ur ẓriɣ ara. Nefhem a gma, nefhem a gma-tneɣ asteqsi-inek. Asiwel nniḍen ar yilem 26 12 90 41 neɣ 44. Alo, lɛeslama. Alo? Alo? Salam, lɛeslama. Alo? Alo? Alo, lɛeslama. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-inem. Masalan, a gma, ad k-steqsiɣ ɣef yemma, tenna-k ur tezmir ara ad tuẓam, tenna-k ma zemreɣ ad ẓumeɣ ass n yawm n Ɛarafa akkani, neɣ ala? Acu as-xedmen ayyam n Ɛarafa? Ur nefhim ara asteqsi-inem a weltma, ur nefhim ara. Yemma, yemma. Ur tezmir ara ad tuẓam 3 jours neɣ 2 jours. Tenna-k ṣafi tezmer kan ad tuẓam yiwet n la journée kani. Est-ce que normal neɣ xaṭi? Tanemmirt. Asteqsi nniḍen. Akka, ṣaḥit a xuya. Ṣaḥit, ṣaḥit, salam. Nesɛa asteqsi nniḍen. Alo? Alo? Nettraǧu isawalen-nwen ar yilem 26 12 90 41 neɣ 44 ar taggara. Lɛeslama-m a weltma, lɛeslama-inem. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Alo, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nneɣ, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Ccix, bon, xelli iseqsiyen i sɛiɣ, mi ara t-xtaṣreɣ, akken ass-agi xelli iseqsiyen. Melmi kan sɛiɣ lḥijab. Mbeɛd sɛiɣ ilewsan, est-ce que ma d-hḍeṛ kecmen ilewsan-nni, neɣ argaz nekk ssma, est-ce que ad lseɣ lḥijab neɣ xaṭi? Par exemple, lximar. Asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, sɛiɣ ciṭuḥ idrimen di la poste. Est-ce que zemreɣ, bon, sɛiɣ ciṭuḥ idrimen di la poste, neɣ smaleɣ wulman, est-ce que ṣadaqa? Asteqsi nniḍen? Parce que yewweḍ fell-asen nniṣab, sɛiɣ 3 snin akka fell-asen. Asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, bon, f lɛid, win ikesben ixerfiyen i lɛid tameqqrant. Mbeɛd asmi ad d-lḥeq lɛid tameqqrant, ad izzenz, ad yeǧǧ arraw-is akken ur yezlu ara. Est-ce que, acu d-yenna ddin akka f annect-agi? Asteqsi nniḍen? D aya, tanemmirt. D ayagi, d ayagi. Tlata isteqsiyen, tanemmirt-inem a weltma. Tanemmirt-inem umi tɛeṭṭleḍ ara yid-neɣ, tanemmirt-inem d tameqqrant. Ilem 26 12 90 41, Ccix Burbiya, ad nernu kan yiwen usteqsi, imi d-nesmed kra n yisteqsiyen, asteqsi aneggaru deg uḥric-agi amezwaru, lɛeslama a weltma. Allô. Allô, lɛeslama. Axir? Axir. Atan yid-m Ccix Burbiya, d acu i yesteqsan s weltma. Axir, lɛafiya, axir. Wa seqsiɣ Ccix. Atan yid-m. Allô. Anɛam, am nsel, am nsel. Bɣiɣ ad seqsiɣ, bɣiɣ ad ẓumeɣ Ɛarafat, nekkini ddin-iw mazal terriɣ, est-ce que zemreɣ ad ẓumeɣ Ɛarafat, xas mazal ur rriɣ ara ddin-iw? Asteqsi nniḍen, nefhem asteqsi-agi, asteqsi nniḍen, ma tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, nekkini zewǧeɣ melmi kan, sɛiɣ arbil. Allah ibarek. Est-ce que, nekk xaṭer mutaḥaǧiba, est-ce que lazem ad rseɣ lḥiǧab zdat werbibiw neɣ xaṭi? Arbib-agi mecṭuḥ neɣ meqqar? Mmi-s n urgaz-iw. Meqqar neɣ mecṭuḥ urbib-agi? Meqqar, d argaz s warraw-is. Allah ibarek, Allah ibarek, aha. Asteqsi nniḍen? Wa yeqqar-iyi-d lazem ad terseḍ, wa yeqqar-iyi-d c'est pas la peine, amek akkenni, d mmi-m neɣ d gma-m. Asteqsi nniḍen neɣ d ay tesɛiḍ? Nɛam? Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Dayen, monsieur, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inem d tameqqrant, tanemmirt-inem d tameqqrant. Ad nernu asteqsi nniḍen imi yerǧa aṭas gma-tneɣ Ǧamal, lɛeslama-inek. Axir lɛafiya, axir, ana d Tbuba 50 di Tizi Uzzu, Samir Wanẓar, Ccix Burbi. Ɛeslama-k a Ǧamal. Axir fell-awen, bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi-inu s lemɣawla. Af winat, fi lḥiǧab akk lɛumra. Amek ilaq ad yili, yeɛni, bnadem ma yili ad iruḥ ad iḥuǧ, d acu lferḍ i ilaq ad t-ixdem, xaṭer llan wigad i k-iqqar, ma yili yiwen yettemlaɛi, saɛet ur yezmir ara ad iruḥ ɣur-s, llan daɣen iwgaden ixeddmen akken tarbut, leḥdad, mi ara yecc akkagini, llan igad ur tt-nxeddem ara akkagini, llan ma ccɣel ad tfehmeḍ, yeɛni. Yerbeḥ. D acu nniḍen a Ǧamal? D annect-agi. Tella tayeḍ-nni daɣen, mɣafra daɣen, deg wass lɛid ad ilin kra ur ttemlaɛin ara, ttwaliɣ akkagi, yeɛni, tmetti-nneɣ, iruḥ ad iɣafer wayeḍ-nni akk ittemlaɛi, ad d-idegger, des fois ur t-iqebbel ara, mbeɛd ma iɛeddi, des fois yiwen ad mɣafra, après ma iɛedda akka, ad akka timerḍayin, daɣen, ur t-ittcummu ara. Ur yettɛeddi ara. D acu ahin deg wannect-agi-nni, xaṭer ttwaliɣ d aserwes annect-agi-nni. Dɣa akka, d-hedreḍ akka f annect-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Tanemmirt-inek, tanemmirt-inek a tameqqrant, Ǧamal, ad d-sawlen dagi. Di Tizi Uzzu, 11:22 n ddqayeq, a Ccix Burbiya, nsemded kra n yisteqsiyen, awal ar ɣur-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, Samir. Idan, asteqsi amezwaru, weltma-tneɣ tehder-d ɣef lamana. Tefka, yeɛni, lamana i yiwen neɣ yiwet, i wakken ad s-tt-id-terr mbeɛd, yeɛni, ssmana. Yiwen, mačči yiwet. Yiwen. Tenna-d belli iɛedda useggas u, yeɛni, ulac acu ur s-d-terra ara lamana-agi-ines. Tamezwarut, nekkni neẓra belli lamana-agi, yawm lqiyama, Rebbi ad d-iseqsi fell-as. وردوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Rebbi yamer, d lwajeb, d lferḍ, ad terreḍ lamana. Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d lamana kun ad tili d tisegnit. D tisegnit, ma yella ur tt-terriḍ ara, yenna-d, yiwen lḥadit akkenni meqqar, yenna-d, ad s-yini Rebbi, ruḥ awi-tt-id di times. Yenna-k ad iṣub, ad iṣub, ad iṣub, ad iṣub. Yenna-k ma ad tt-id-yawi, netta déjà, wagi d leɛtab. Mi d-iwweḍ aksawen ad teɣli. Ad s-yini ɛawed uɣal ṣub, awi-tt-id. Akkenni, wagi ma d tisegnit. Yeɛni, bɣa ad d-yini Rasul صلى الله عليه وسلم, lamana ilaq ad tt-terreḍ i bab-is. Wagi d amezwaru, ddnub ɣef yiri-s, wagi ur yerran ara lamana. Ama d idrimen, ama d taɣawsa akka i yeḥwaǧ yiwen, ilaq yiwen ad tt-yerr. Ama tura, nettat tenna-d, anɛam. Ɣef yiwet n temsalt, nnan-ak ccahid yeɛfu-yas Rebbi kullec illa ddayn. Akken ad iẓer widak i ɣ-d-isellen, akkenni lamana-agi tagi n ddayn tesɛa azal ameqqran di ddyanit n Lislam. Ur yettẓalla ara lǧanaza, ṣalat lǧanaza, win yesɛan ddayn. Ara ma rran-as-t. Ur yettẓalla ara, axaṭer ad s-iṭalab ssmaḥ, u netta yeẓra Rebbi ur s-yettsemmiḥ ara, madam ur yerra ara lamanat i bab-nsen. Ɣef wacagi yella yeqqar-asen, walim wagi ad yerr ddayn uqbel ad nẓall fell-as. Ṣalat lǧanaza. Tagi atan d awal akka. Teqqar d acu ara xedmeɣ daɣen deg usteqsi. Acu teqqar? Ih, yeɛni fehmeɣ tura, ur d-nbiḍ ara, tura nbiḍ, tura ad nefk-d azal i tesɛa lamana. Tura, tenna-d ad ruḥeɣ s axxam ar ɣur-s. Tura yezmer ad d-tawiḍ ugur meqqren, ad d-tawiḍ un grand problème. Surtout ur tesɛi ara les preuves, ur tekkibat ara. Ɣef wacagi, surtout ma d idrimen, Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yenna-d ilaq yiwen ad yekteb tira, iwakken ad yili au moins c'est une preuve belli katah yella acu i icerken. Tura akkagi weḥd-s kan, tenna-d ala Rebbi d ccahed. Ṣaḥ, Rebbi yekfi yawm lqiyama, mi di ddunit ilaq ad tketbeḍ. Ilaq ad tmarkiḍ, ula d Ṛebbi d-innan marki, marki, Yehdu Ṛebbi lɛebd-is, a ccix. Ncallah. Tura nekkni ilaq ad tẓer nettat weltma-tneɣ. Ma yella ad d-tawi ugur ameqqran, ilaq ad twali kan amek ad tessefru s التي هي أحسن. D akken i nezmer ad tt-id-nweṣṣi, ncallah. Xaṭer ulac les preuves fell-as. Wagi, ncallah, ma yella yettseled, ncallah, ad yerr aḍar, ad yuɣal ɣer ubrid, ncallah, ad yerr lamana i bab-is. Deg ussan-agi leɛwacer. Ussan-agi leɛwacer. Lḥaǧa yelhan ay yexdem. Swaswa. Aseqsi wis sin, daymen yettuɣal-d, yiwen neɣ d yiwet yesɛan, yeɛni, ugur akked tamɣart-is neɣ akked amɣar-is. Wagi, yeɛni, nekkni daymen ad nettweṣṣi yiwen ur ilaq ara ad yeǧǧ ayen i d-iweṣṣa Ṛebbi fell-as, ṣilat ṛṛaḥim, ad tsellmeḍ fell-as. Yeɛni, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ, ad tidireḍ daxel n twacult, kečč ur theddreḍ ara akked yiwen, c'est pas possible. Tagi mačči d tawacult, ulac ssaɛada, ulac la tranquillité daxel n uxxam-agi. Ilaq ad d-tuɣal ɣer ubrid, ad tsellem, tagi ad tt-id-yawi Ṛebbi subḥanahu, ad tt-id-yehdu, hada ma kan. D aya i yezmer ad yexdem yiwen i timsal am tigad-agi. Xaṭer ma yella une cohabitation, tettiwɛir. Sinon yiwen ad yezdeɣ weḥd-s, ad iruḥ ad ittẓur, ad iqqim s lɛezza-ines amek i qqaren. Ma yella yesɛa ara, ilaq ad iṣber ɣef lafrad nniḍen n twacult. Akka i d-iweṣṣa ddin. Yella ayen icerken, llan idammen, yella, yeɛni, izerfan gar argaz akked tmeṭṭut-is, winna d yemma-s, tinna d baba-s, obligé yiwen ilaq ad ixdem lwajeb-ines, u ad yesɛu lajer Ṛebbi subḥanahu. Yeɛni, ad as-yini nekkini ad xedmeɣ lxir, u Ṛebbi ad t-id-yerr. Ilaq ad tsellem, axaṭer asellem-agi, yella ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-d lmumen ur ilaq ara ad yeǧǧ gma-s déjà. Anef-ik keččini win i k-yettilin. Yenna-yak: لا يجوز أن يقطع أخاه, yeɛni, ولا يسلم عليه أكثر من 3 أيام. 3 jours, ilaq, yenna-yak, win ad d-imager wayeḍ, ilaq ad isellem fell-as, yenna-as ɣef ayɣer, yenna-yak axaṭer-nni Ṛebbi subḥanahu, même bac ad, atan qrib d lɛid d'ailleurs, ilaq ad nehder ɣef annect-agi, yenna-d même deg wass n lɛid, Ṛebbi as-yenna atan semḥeɣ-asen akk yimdanen-agi, ala sin-nni, yenna-ak ǧǧem sin-nni akkenni ur msalamen ara, xaṭer ur heddren ara, yenna-as arama ḍelben ssmaḥ gar-asen, i wakken ad sen-semḥeɣ. Wali kan mliḥ a Samir, amek, yeɛni, ad ten-yeǧǧ akkenni Ṛebbi subḥanahu. F annect-agi yiwen ilaq ad ihder, s lxuṣuṣ ma yella d tawacult-ines. Ma yella d yiwen atan d lmumen, neɣ wagi ilaq ad ihder yid-s. Wagi argaz-agi yecka-d ɣef tmeṭṭut-is, 3 iseggasen, yenna-k teǧǧa, yeɛni, argaz-is. Ḥram, yeɛni, wagi. Wagi ḥaram, wagi amr waḍeḥ, yeɛni. F ayɣer? Axaṭer-nni llan ayen icudden meqqar nekkni حقوق الزوجين. Yeɛni yella ayen yettalas argaz ɣef tmeṭṭut-is, ayen tettalas tameṭṭut ɣef urgaz-is. Wagi ibeyyen-it-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Aṭas n laḥadit i yellan, ur nezmir ad d-nawi kulli di tedwilt-agi. Mi yenna-d, yenna-k ilaq ad teḍru argaz-is di lmeɛruf, di lḥaǧa, yeɛni, yelhan, yeɛni, irennun lmaḥebba deg uxxam. Ilaq, yeɛni, ad tbedd ɣef dderya-ines, dagi ad d-iqqar netta, yeɛni, ur tbedd ara fell-asen. Wagi qqaren-as, yeɛni, ḍayaɛ. Win iḍeyyɛen lehl-ines, Ṛṛasul mi yeqqar-d: كفى بالمرء أن تضيع من تقوت. Yeɛni, ma yella tewwiḍ ddnub akk ameqqran, win iḍeyyɛen tawacult-ines. Ama d ababat i yella, ama d tayemmat. Ddnub ameqqran win iḍeyyɛen tawacult-ines. Ɣef annect-agi nekkni ur nezmir ara ad nekcem tura lasbab ɣef ayɣer i teǧǧa axxam-is, parce que nezmer tura kan ad nehder deg tmeṭṭut-agi, nezmer ad d-nefk, yeɛni, lasbab. Umeɛna, مهما كان السبب, ilaq yesɛa une solution. Qqaren-ak chaque problème il a une solution. Ilaq ad d-qqimen ar ṭṭabla n wawal, qqaren-ak ayen iferrun awal d awal. Ilaq donc ad yili awal gar-asen, ad walin ayen anda yessexṣer yiwen, ad yuɣal ar ubrid. Ma d tameṭṭut-agi, ncallah, ad tt-id-yehdu Ṛebbi, ncallah. Tenna-d les suppos-agi, ddwa-agi, yeɛni, ixeddmen win yuẓamen, u, yeɛni, aṭas n imusnawen ur yessexṣar ara Remḍan. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, iban. Gma-tneɣ yenna-d belli yexdem kra, yeɛni, seyyi'at i yiwen, yeḍlem yiwen, yewwi-as taɣawsa. Tura yebɣa ad itub. Amek ay yexdem? Yenna-d ma yella ruḥ ar ɣur-s, yezmer ad yexdem même une plainte. Donc, ur yettruḥ ara ɣur-s. Tagi amr waḍeḥ a lɛulama. Xaṭer ur yesɛi ara liman-nni anda tini maɛlic, ma mukka ad ruḥeɣ ar lḥebs, maɛlic. Ur d-neqqar ara akka. Yexdem, Ṛebbi yeṣṣer-it. Wagi ɣef acu i yeḍlem, yeẓra, yak akka. Ukan d lebɣi, taɣawsa ilaq ad taweḍ ar bab-is. Ilaq ad taweḍ ar bab-is. Inna-k i k-iṣeddeq-at. La. Ṣṣadaqa-agi ma yella ur tezmireḍ ara yakk, ama d-nini yiwen ur teẓriḍ anda yella. Iruḥ matalan ar tmura n berrani, ur neẓri ara anda yella, ulac amek ad s-naweḍ, yeɛni lamana-ines. Ula d dderya-ines, ula d la famille-ines ur ten-nessin ara. Wagi dagi nnan-d lɛulama imusnawen ad tṣeddqeḍ ayen akken i s-tewwiḍ. Wa tessedɛuḍ, wa d-tawiḍ nniya belli ṣṣadaqa-nni i bab-is. yeɛni bab n tɣawsa-nni, ad yawin lḥasana-nni. Mi dagi yeẓra, idan taɣawsa-agi ilaq ad taweḍ ɣer bab-is, d'une façon ou d'une autre, par, amek i qqaren, abrid indirect, ad iwali yiwen amek, neɣ s ḥaǧa neɣ kada, ay yesɛun azal d lamana-nni i s-iwwi. Ad k-gezmeɣ awal-ik s tamemt, Ccix Burbi, ad nuɣal alamma d asteqsi-agi, ahat yella wayen ad d-nernu deg-s. Mbeɛd imi ara d-nsel i yizwal n uɣmis n 12, ad d-tewwi Taseɛdit Tirak, imar-nni azul fell-am. Samir, wid i ɣ-d-ittḥessisen, ṣbaḥ lxir fell-awen. Tafidiṛalit tazzayrit n les consommateurs thegga-d ass-agi tadwilt tis tlata n tesdawit unebdu i lfayda n iɛeggalen n 34 n tdukliwin. Leqdic i d-ittilin deg usensu n Temguṭ di tɣiwant n Iɛekkuren. Tidukla anaẓur n taddart Marɣenna deg Lula Umalu thegga-d lḥemla useɛlem i lfayda n warrac d iwellihen i sen-tettak i lmend n lemḥadra si tlufa n tmetti aladɣa daxel iɣerbazen. Taɣiwant n Buɣni d tdukliwin i iqeddcen deg uḥric n twennaḍt di tama-agi i d-iheggan taṣebḥit-agi ticemlit usizdeg n temdint n Buɣni. Tajmilt n sin wussan ufennan Ḥamiduc d tirza ɣer taddart Agni Buklan di tɣiwant n Makuda, d tamzikniyin n ttṣawar i tesdari uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri, leqdic-agi ara yeddun ɣef teɣzi n sin wussan. Tanemmirt-inem, Taseɛdit Tirak, ttfaṣil n yisallen-agi ad ten-id-neḍfer yid-m ɣef 12. Mselxir akk fell-awen i tikkelt nniḍen, mazal-aɣ d Ccix Burbi, u mazal-aɣ d tedwilt tacerɛit ara yeddun yid-wen alamma d ttnaṣfa n wass, 11:32 n ddqayeq. Tzemrem kunwi ɣ-d-isellen akka lawan-agi, ad tessiwlem ar sin wuṭṭun n Rradyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, u ad tefkem isteqsiyen i ken-iɛnan i Ccix Burbi. Ccix Burbi, ad nkemmel deg isteqsiyen i d-yeqqimen. Leḥqeɣ-d ar yiwen usteqsi ɣer taggara, akken uqbel ad ttuɣ, ɣer taggara ad nefk kra n iwellihen neɣ kra n nnaṣayeḥ ɣef lɛid. D acu, alamma nerra-d akk ɣef yisteqsiyen, aṭas i ɣ-yettraǧun daɣen, d kra n yisawalen nniḍen. Ccix Burbi. بارك الله فيك. Idan wagi nenna-d ɣef lamana-nni, ilaq ad taweḍ ɣer bab-is, même ukan mačči mubacir, même ukan mačči amek tella, ma yella d idrimen ad iwali amek ad sen-yawi, même d yiwen nniḍen, ma yella d taɣawsa, yezmer ad s-tt-yefk, même ukan mačči d netta ad s-tt-yefk. Ilaq ad taweḍ, amek ur d-yettawi ara ugur iman-is, u lamana ad taweḍ ɣer bab-is. Ama ad iṣeddeq fell-as, u bab-is mazal yettɛici, wagi ala. Tinna tṣeddaqa kan. Neṣṣaḥ, u tuɣal ad d-nenna ɣur-s, ad iwali imeddukal-ines, ad iwali wigad yesɛan, icudden iẓuran ar ɣur-s, la famille-ines, ad iwali amek, mačči d netta i iruḥen ar ɣur-s. Llan amek, mi lamana ilaq ad taweḍ ar bab-is, axaṭer Rebbi ad k-iḥaseb fell-as, wagi akka d-nini, ama tṣeddqeḍ fell-as. Lamana teffeɣ afus-iw tura, dayen. Ma yella yezmer ad tt-id-iɛewweḍ, amek i qqaren akkenni, ad tt-iɛewweḍ, tura ça dépend acu-tt lamana-agi ur d-yehdir ara fell-as. Ma yella d amelyun neɣ d 500000, ma d ḥaǧa akkagi, basiṭ, wagi ad tt-id-iɣrem. Ilaq ad taweḍ ar bab-is. Imusnawen qqaren ur tettṣeddiqeḍ ara, amek i d-nenna a Samir, alamma ur tezmireḍ ara ad tessawḍeḍ, axaṭer ulac-it winna, ulac lwarata-ines, ulac win yeɛni yuklalen, win yeɛni yesɛan azrif, lḥeqq, di lamana-agi. Ma yella ulac akk win, ulac-iten akk, ur sɛiḍ ara ula d l'adresse, dinna nnan-d ad iṣeddeq, ad d-yawi nniya, d ṣṣadaqa-nni ad taweḍ ar bab-is. Yeɛni laǧer-ines, mačči netta ad t-yawin. Akka d-nnan deg temsalt-agi. Aseqsi tani, weltma-tneɣ tenna-d ɣef yemma-s, ur tezmir ad tuẓam yumayen, 3 ayyam, di ccher-agi, di lḥiǧǧa. Tezmer ad tuẓam ala yiwwas. Yiwwas n Ɛarafa. Nenna-d Ɛarafa netta i d lsas, netta i d ṣṣeḥ, yiwen d win i ilaq ad yuẓam, justement. Ma yella d ussan nniḍen, d ussan yesɛan lḥasana, mais c'est incomparable akked yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa, d yawm i d-nenna d ass, ad k-isemmeḥ Rebbi aseggas iɛeddan, aseggas ad ileḥḥun. Yawm Ɛarafa, ad ternuḍ ad tedɛuḍ Rebbi di yawm Ɛarafa, ad k-yefk lajer annect-ilat, ɣef annect-agi ad tuẓam yawm Ɛarafa, yekfiha. Yekfi, yeɛni, yawm Ɛarafa. Madam ur tezmir ad tuẓam kra kter n yawm Ɛarafa. Ma win yezmer ad yuẓam yiwwas, yumayen nniḍen, lhan. deg ussan-agi n di lḥiǧǧa. Asteqsi nniḍen, d weltma-tneɣ, tenna-d nekkini ttlusuɣ, yeɛni, sutra, sutra-agi, tesser iman-is, d ayen yelhan, wagi Samir dayman nettweṣṣi-d nekkni fell-as, sutra d ayen yelhan. Tenna-d i melmi kan, lḥemdullah, wagi d Rebbi i yettweffiqen, axaṭer التوفيق من الله, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, وما توفيقي إلا بالله. U llebsa-agi dayman nekkni neqqar-d mačči s ddeḥ-is, mačči s udebbuz, mačči d ayen ay yexdem yiwen i Rebbi sebḥanu, u Rebbi yettwali nniya, إنما الأعمال بالنيات. Ilaq ad as-d-yawi laxlaq, xaṭer merra ma yezmer ad yesser iman-is, mi netta wac laxlaq, yiwen ad yuɣal ak-yini wagi, acu-t wagi, yella, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tanaquḍ, une contradiction. F annect-agi, aytmaten, ncallah, ad tt-nweṣṣi s laxlaq, s ladab, i wakken ad lḥun akken i lumuṛ. Ama tenna-d i lewsim-nni-ines, est-ce que, yeɛni, ad tekkes lximar-agi, aṭas n imusnawen d-iqqaren deg uxxam ay llan da, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ akken yessi-s, ula di aya-nni d-ihedṛen ɣef sutra, tehder-d ɣef les cas particuliers. Les cas particuliers ttilin zik, zik d iklan, matalan, i d-ikeččmen, tteffɣen, u Rebbi yeǧǧewwez i wakken tameṭṭut ad tekkes, yeɛni, lximar-agi deg uqerru-s, axaṭer ur tezmir ad tɛic akken yid-s. Donc, lḥerǧ, ma yella aṭas, aṭas, يرفع الحرج. Rebbi yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Ur yerra ara Rebbi ddin-agi d lḥerǧ, ayen ur yezmir ara yiwen. Akka i as-d-nini, ma yella twalaḍ belli yella lḥerǧ, ad tekkes, yeɛni ad teqqim s sutra, hada ma kan. Tehder-d, tenna-d, sɛiɣ idrimen di lbusṭa, ad ibarek Rebbi deg idrimen-ines, ncallah. Ncallah, am ass-agi ad yawḍen ar nniṣab, i wakken ad tzekki, ncallah, weltma-tneɣ, i wakken ad stafden kra imeɣban si idrimen-agi-ines. Ama ad tṣeddeq, effectivement, c'est comme ça d-yenna ddin-nneɣ. Ma yella yiwen ur yewwiḍ ara yesɛa 30 milyun d asawen, yeɛni ad d-nini, à peu près acḥal yella nniṣab, ur yewwiḍ ara ad iṣeddeq. Ṣṣadaqa telha mliḥ, ṣṣadaqa tettarra lmaṣaib, ṣṣadaqa تطفئ غضب الرحمن, ṣṣadaqa trennu, yeɛni, lmaḥabba gar inselmen. Ma yella ugdud i k-yettilin, trennu ṣṣila gar lmumnin, gar tiwaculin. Donc ṣṣadaqa iweṣṣa-d fell-as. Ulac, yeɛni, ayen i d-iweṣṣa Rebbi lanbiya imezwura am ṣṣadaqa. Aṭas n layat. Matalan, mi d-ihḍer ɣef lǧennet, yenna-d: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. الذين ينفقون, yeɛni wigad yettaken tin n Rebbi. Aṭas n laya, surat Lbaqara tamezwarut-ines, kadalik ihḍer-d ɣef nnafaqa, الذين ينفقون kadalik, يؤمنون ولكن ينفقون kadalik. Axaṭer yella liman ileḥḥu akked leɛmal-agi yelhan. Yelha mliḥ, yeɛni tesɛa nniya, tṣeddeq, ad tṣeddeq, ncallah. Twali widak, yeɛni, ikuklan, lfuqara, lmasakin, igujilen, tuǧǧal, wigad, yeɛni, yestahlen ṣṣadaqa-yagi. Aseqsi-ines wis tlata, tenna-d ɣef uxerfi, yiwen, yeɛni, ad d-iɣ axerfi, ad yeǧǧ arraw-is, akka Samir, d-yusa aseqsi. Ala, tenna-yak tagini, am win yesɛan aṭas ixerfiwen deg uxxam, ad ten-yezzenz akk, ad d-yeǧǧ ar wiyaḍ axerfi, ad t-ččen warraw-is. Tura, nekkni amek i neẓra, yiwen, yella lwajeb, ilaq ad t-yexdem, ad yebdu lewqam deg at wexxam, deg atan iban, Ṛṛasul yenna-k: خير الصدقة صدقة على العيال. Walakin ma ḥedd yettweṣṣi-k, yeqqar ulac dinna, tebduḍ ɣef uxxam-ik. Ayen ad ččen uxxam-ik tesɛiḍ aǧer ɛaḍim, kter ayen ad tefkeḍ i wiyaḍ. Ɣef wannect-agi, ayen yezmer kra n yiwen, axaṭer lwajeb. U lwajeb a Rebbi yesɛa laǧer annect-ilat. Ssunna daymen ddaw n lwajeb. Ṣṣadaqa attan d ssunna. Mais ayen ad tefkeḍ ɣef uxxam-ik d lwajeb. Donc lwajeb yesɛa laǧer aṭas a Rebbi sebḥanu. Akka i nezmer ad s-nini. Donc akka i ilaq ad iwali yiwen tamuɣli. Ilaq ara ad iruḥ ar lḥaǧa, yeɛni, deuxième, alors que ad yeǧǧ, yeɛni, lferḍ-ines. Ferḍ amezwaru, mbeɛd ad d-tas ssunna. Aseqsi-agi yessewham ciṭuḥ, axaṭer yiwen ma yella ad yesɛu rebɛa, xemsa wakraren, ad ten-yezzenz yakk, arraw-is ad sen-izell ar lɛid. Neṣṣeḥ tura, xaṭer nni tura l'uḍḥiya-agi. Aql-aɣ d tama-s, qrib ad d-naweḍ ar ɣur-s, l'uḍḥiya-agi ad iḍḥi yiwen, acu d-nnan imusnawen. Qqaren-d win izemren, ma yella yezmer, a Samir, tura ma d ddin i yesɛa ur neẓra ara nekkni. Ma yella yezmer, Ṛṛasul yenna-k win izemren, ur iḍeḥḥa ara, ur d-ittqerrib ara lǧameɛ-agi. Yebɣa ad d-yini belli, yeɛni, ilaq ad tḍeḥḥiḍ cwiya ɣef udem n Ṛebbi sebḥanu. U l'uḍḥiya-agi tesɛa, yeɛni, lḥikma tamezwarut, ad tesferḥeḍ axxam. Ad tesferḥeḍ axxam. Yesɛan akraren yezmer. Yezmer, yesɛan akraren, ilaq yiwen ad d-ikkes yiwen i uxxam, ad yessefreḥ axxam. Lɛulama, yeɛni, tamezwarut, ad yessefreḥ axxam. Ad ferḥen axxam. Yezmer ad ṣilat ṛṛaḥem ad ten-yefk, yezmer ad iṣeddeq cwiya s-is, yezmer ad yečč cwiya i nutni, yezmer ad yejmeɛ cwiya. Yeɛni, la deg-s, ɣef wannect-agi ula d imusnawen mi d-hedren ɣef l'uḍḥiya, qqaren-d ad d-textireḍ tin, yeɛni, yesɛan aksum, i wakken ad tesseččeḍ axxam, ad tṣeddqeḍ cwiya s-is, et ainsi de suite. كانوا، يعني، يفضلون، يعني، علماء irkelli, ama lmalikiya, ccafiɛiya, lḥanabila, يفضلون، yeɛni, ixef yesɛan aksum. Ɣef wacagi llan qqaren-d est-ce que yella lbaqar d amezwaru, neɣ d ixerfiyen amezwaru. Aṭas imusnawen nnan-d lbaqar xaṭer yesɛa aksum, justement, plus. Bac ad twaliḍ, yeɛni, mi ixtalfen ɣef acu ilaq yiwen, yeɛni, l'afḍal, yeɛni, de préférence, ad yezlu wayen kan irkelli, yeǧuz, xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezla ama d axerfi, ama d alɣum, ama, yeɛni, lmuhim ad yili min l'anɛam. Ad yili min l'anɛam, tlata yellan. Akka, yeɛni, la tiririt ɣef useqsi-agi. Tenna-d yiwet tesɛa ddin, tebɣa ad tuẓam Ɛarafa, uẓam Ɛarafa. Xaṭer Ɛarafa yettfat. Ɛarafa yettfat. Ddin n ṣṣeḥ netta d amezwaru. Ddin ma yella zemreḍ ad tɣermeḍ ussan-agi. Ussan-agi, yiwen, sin, tlata, rebɛa, alamma newweḍ-d alamma s larebɛa. Larebɛa ilaq nniya n Ɛarafa. Ilaq ad tili nniya n ddayn, axaṭer mi iruḥ Ɛarafa, tzemreḍ ad tkemmleḍ, ma yesseɣzef Rebbi, ncallah, di leɛmer-is, ad tkemmel, ad tesqeḍi ddin-ines. Akka texdem. Ǧamal ihḍer-d ɣef lḥeǧ u lɛumra. Wigad ad ixedmen snat-agi, acu i ilaqen uqbel ad ruḥen. Ṭabɛan, neẓra lamana, nehḍer zegna fell-as, ilaq ad tesɛuḍ lamana, balak ur d-tettuɣaleḍ ara. Atan wigad-agi yemmuten dinna, matalan, ad ten-yerḥem Rebbi irkelli, atan ur d-uɣalen ara. Mačči irkelli uɣalen s ixxamen-nsen. Tamezwarut, lamanat, ilaq ad t-terreḍ i bab-nsen. Tis snat, ad tḍelbeḍ ssmaḥ i widak i tḍelmeḍ. Wigad twalaḍ tḍelmeḍ-ten, ad tḍelbeḍ ssmaḥ, ulac walu fell-as. Ma yella yiwen yezmer ad iruḥ ar yiwen, yella tilifun tura, yella ttawilat. Tessiwleḍ s-yenna semmeḥ-iyi, ma ulac uɣilif. Yakagi, wagi yezmer ad t-ixdem yiwen a Samir, yesɛu cwiya liman, ad iḍleb uqbel ad iruḥ ar Mekka. Iwakken ad iḍleb Rebbi, uqbel ad tḍelbeḍ ssmaḥ s Rebbi. Ilaq ad tḍelbeḍ ssmaḥ s lɛibad. Ahat tḍelmeḍ yiwen, ur teẓriḍ ara tḍelmeḍ. Tura, afagi, aṭas n ladɛiya i yellan, merra, merra d-tiniḍ, a Rebbi, ma yella xedmeɣ lḥaǧa, i ur ttuɣ-t, neɣ, yeɛni, ur ẓriɣ ara, neɣ yella yiwen iḍelmen, a Rebbi, semmeḥ-iyi. Ad iḍleb yiwen ssmaḥ, yeɛni, widak, yeɛni, ur yeẓri ara, akka, wagi, Rebbi acu k-iḥaseb, ayen i yellan deg wul-ik, a Samir. Nekkni déjà, awi-d ad nekfu, ad neḍleb ssmaḥ, wigad i neẓra. Awi-d ad nerr lamanat i neẓra. Awi-d ur nsett ara dduyun, yeɛni ikridiyen i d-nettawi, ur ten-nettarra ara, awi-d ad ten-nerr. Ma yella nexdem akk tigad-agi, ayen i ur neẓra ara, wigad-nni, ad ten-yeǧǧ Rebbi, Rebbi ad ten-isemmeḥ, ncallah. Akka, ad nuɣal alamma d ɣer-wen kunwi ad d-isellen, u ad neṭṭef isteqsiyen-nwen. Ad neṭṭef kan kra n yisteqsiyen, Ccix Burbiya, imi nesɛa ar taggara yiwet n terkent anda ad nemmeslay ɣef kra n nnaṣayeḥ n lɛid. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, am tikkelt-nni tamezwarut, widak i ɣ-d-isawlen ur ttɛeṭṭilen ɣef yisteqsiyen-nsen. Lɛeslama, azul fell-ak, salam, lɛeslama-inek. Alo, lɛeslama a weltma, lɛeslama-inek. Alo. Alo, lɛeslama. Alo, xir fell-awen, xir ccix. Ɣef lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, anɛam. Alo. Anɛam, am nsel. La, alo, oui. Am nsel, aseqsi-inem. Nniɣ-ak bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef leqraya-agi d-qqaren akkagi, les intérêts d leḥram. Nekk sɛiɣ kra les travaux dagi taddart, sɛiɣ la clôture akkagi, bɣiɣ qrib ad d-teɣli. Acu tesɛiḍ? Acu tesɛiḍ? Acu tesɛiḍ? Bɣiɣ ad xedmeɣ kra les travaux deg uxxam, nniɣ-as i wergaz-iw ad nexdem leqraya. Yugi, nniɣ leḥram, tura est-ce que areṭṭal-agi, nnan-iyi d lbaraka, est-ce que ma neɛreḍ-d, mačči d leḥram, nekk bɣiɣ ad neɛreḍ, netta yugi, yugad. Tura ɛelqeɣ amek ara nexdem. Ad yi-d-tefkeḍ kra les conseils, amek, est-ce que ma neɛreḍ-d, mačči d leḥram. Yerbeḥ. Ɣef ureṭṭal-agi n la banque. Yerbeḥ, asteqsi nniḍen. Dayen kan a ccix. Tanemmirt, tanemmirt, nefhem mliḥ asteqsi-inem a weltma. Asteqsi nniḍen, ilem 26 12 90 41 44, ɣer taggara. Alo? Alo? Alo, lɛeslama. Lɛeslama-k a gma, lɛeslama-inek. Salam alaikum. Salam wa rahmatullah. Anɛam. Acu tilim, alo? Lḥemdulillah, lɛeslama-inek, lḥemdulillah. Aseqsi-inek, wacu uɣilif? Ad k-d-nsel a gma, aql-ik qbala d Ccix Burbiya, aql-ik qbala d Radio Tizi Uzzu. Ccix Burbiya, tazwara, salam alaikum. Salam wa rahmatullah. Salama. Naɛam. Gma-tneɣ ur d-isell ara. Testeqsa-yi-d ɣef tɣawsa, ɣef umɣar d temɣart-is. Nettat, umezwaru-nni, ur s-xdimen ara ayen yelhan. Taggara, ggran-d ɣur-s. Après, txeddem-asen, txeddem-asen, tuɣal txeddem-iten s leḥya. Mais ur ten-txeddem ara, par exemple, gal ccɣel txeddem-iten akka s lmaḥibba, neɣ txeddem-iten ccɣel s lxir, txeddem-iten ccɣel s leḥya. Tḥi, tḥi, tma, awal amezwaru, tma, taɣerda, sebḥa, Sɛiɣ medden baqi ur ten-xeddmeɣ ara. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ kan, yeɛni, acu tella, acu n temsalt-agi. Tella uxeddim-agi, txeddem akkagi. Nefhem asteqsi-inek. Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Ay, ak-d-nsel a gma, tzemreḍ ad tkemmleḍ. Ad k-ibarek Rebbi. Ɣef l'uḍḥiya, l'uḍḥiya, العرجاء الذي يبين عرجها. Ṣafi, tella ccɣel, الذي يبين عرجها, ccɣel tin yettrezgin mliḥ, mliḥ. Ma ccɣel, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yerḥem waldikum, ad nettṛaju. Yerḥem waldik, wagi atan yekcem di terkent-nni, fi ilaq ad nehḍer ɣer taggara. Ad nernu sin yisteqsiyen, neɣ tlata yisteqsiyen, nessaram kan widak i ɣ-d-isellen ur ttɛeṭṭilen ara. 11:45 n ddqayeq. Alu, lɛeslama. Axir, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Kent seqsayeɣ ccix-nni. Sɛiɣ gma yenɣa iman-is, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Yella di leɛqel-is imiren. Umbeɛd mi ɛeddan 40 yum, urgaɣ-t amzun yella akked Sidna Nuḥ, yedda saxel ssafina-nni-ines. Ur ẓriɣ ma yessemḥ-as Rebbi neɣ ala. Ncallah, ad tesleḍ. Voilà, ncallah. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ad ken-iɛin Rebbi. Asteqsi nniḍen. Allô. Lɛeslama. Allô, Ccix Burbiya, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Labas, ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ccix Burbiya, ɣef yiwen ccɣel tani, Ɛebderreḥman si Tizi Uzzu. Naɛam. Nekkini briɣ yiwet tikkelt. J'ai divorcé une seule fois. Est-ce que, xaṭer yiwet tikkelt laqal bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmeṭṭut, yenna-d yiwen ccix, yiwen limam, c'est-à-dire mačči dagi Tizi Uzzu, hors de la daïra de Tizi Uzzu, nnan-iyi-d ilaq ad tezweǧ yiwet tikkelt akked wayeḍ, ad tebru kullec i wakken ad taɣeḍ keččini. Semmeḥ-iyi. D ayen ɣriɣ di lmexṣaṣ. Semmeḥ-iyi. Yenna-d akkagi, mais ṭṭalaq waḥed, normalement xaṭi. Ilaq ad tesfehmeḍ, ilaq ad tesfehmeḍ. Sefhem-aɣ-d a gma. Aberru-yagi amek yeḍra? Mačči bessalas, une fois. Tebriḍ-as yiwen ubrid. Yiwen ubrid i tebriḍ. Yeɛni, yakk di tudert-ik, yiwen ubrid kan i s-tebriḍ. C'est-à-dire, briɣ-as yiwet tikkelt berk. On a divorcé, ṭṭalaq waḥed. Yeffeɣ-d. Yebɣa ad yuɣal, amek ara yexdem? Semmeḥ-iyi, yeffeɣ-d lkaɣeḍ si juge de paix. Amek? Yeffeɣ-d lkaɣeḍ, yeɛni, n uberru. Lkaɣeḍ deg uxxam n ccṛeɛ yettwaxdem kullec. Xlaṣ, ad tesleḍ ncallah tiririt. Tella tayeḍ a ccix, tella f lḥaǧa n lewrata. Lḥaǧa n lewrata, nniɣ-ak, sɛiɣ gma, teǧǧa-as temɣart seg yemma, texdem-as un désistement ɣef uxxam. Axxam-nni nekkni nella deg-s nekkni. C'est-à-dire, fkan-as dans le social. Qu'est-ce qu'il a fait, gma-yagi? Xedmen-as wiyaḍ l'opposition. Asmi d-yesɛa ɣur-i kan meqqren, yenna-k a weddi kkes l'opposition-agi, axxam-agi ad yuɣal kan ɣef tismi, win i t-yeḥwaǧen ad yezdeɣ. Netta amek yexdem, iruḥ yezzenz-it. Yezzenz-it, yejmeɛ aṣurdi weḥd-s, yessufeɣ ula d weltma-s sina akked yessi-s. Icureɛ-itt, yessufeɣ-itt sina. La hel tara, tura, tamɣart-agi fell-as yeɛfu Rebbi teḍlem, la hel tara, netta yexdem lɣalaṭa, neɣ amek? Xaṭer ṭṭef-as, mi nniɣ-ak, lmacayex, ccɣel Saɛid Buyezrin, d ameddakel, xaṭer Saɛid Buyezrin, ad t-iḍekker Rebbi s lxir. Amin. Nniɣ-as, Lḥaǧ Saɛid, muqel tura acu yexdem gma-yagi, yessawel-as, yenna-yas a weddi, ih, ma ɛli, y a pas de problème, umbeɛd sina yuɣal yezzenz-it, ur s-yuɣ ara awal. Yenna-as, xaṭer yemma-k attan deg uẓekka, ay tetɛezzeb daxel lekber. Ncallah, ad nsel tiririt. Tanemmirt-inek. Ad nernu asteqsi aneggaru, asteqsi Samia, ɛlaslama-inem. Allô? Allô, oui, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif? Atan yid-m ccix, a weltma. D'accord. Bon, bɣiɣ ad steqsiɣ. Ur ttɛeṭṭil ara kan. Ccɣel, yemma-s tesɛa la pension, la retraite n baba-s. Yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Umbeɛd acu kan ten-id-tejbed, ccɣel, tettferriq-iten ɣef atmaten-is, argaz-agi-inu, ccɣel ur s-tettak ara amur-is, tfehmeḍ? Ccɣel, tesseḥqer-it akka, ur s-tettak ara amur-is, sahel-i. Umbeɛd ccɣel llan wid i s-yeqqaren, win i m-yehwan efk-as, wid i ur m-nehwa ara ur s-tettak ara, tfehmeḍ-iyi? Tura bɣiɣ ad steqsiɣ, est-ce que normal txedmem lxilaf gar-asen neɣ ala? Naɛam, ad d-sleɣ tiririt, ncallah. D'accord, yerbeḥ. Ṣaḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inem a weltma. Tanemmirt-nwen akk kenwi i d-yessawlen. Nsemded aṭas n yisteqsiyen, a ccix. Ad neɛreḍ kan akken myezwaren, wid i ɣ-d-isellen akka lawan-agi, akken ad ɛeqlen akk isteqsiyen d-fkan. Ccix Burbiya. Ɣur-k a ṣṣawab. Idan newweḍ-d useqsi-nni n Ǧamal, anda ihḍer-d ɣef acu ilaqen, lḥeǧ, lɛumra, qbel ad iruḥ yiwen, nenna-d idan ilaq ad yerr taɣawsa i bab-is, ilaq lamana, ilaq ad iḍleb ssmaḥ, ilaq ad iheggi iman-is, ilaq ad sen-yini wigad iḍlem ad s-semḥen, ilaq ad iḍleb leɛfu s Rebbi subḥanu, axaṭer imusnawen qqaren-d amzun ad truḥeḍ ur d-tuɣaleḍ ara. Akka i ilaq ad yawi nniya yiwen, i wakken ad d-issired n ṣṣeḥ iɣessan-is, amek i qqaren, ilaq ad ten-issired d'abord dagi. Une fois yessared-iten dagi, yeɛni yeffer akk timsal, ad iruḥ ar lḥeǧ. Akka i ilaq, yeɛni. Yeqqim-d, yenna-d ula merra merra di lmeɣafra, lmeɣafra, yeɛni, deg ussan-agi n lɛid, ad tafeḍ kra, iruḥ ad t-id-iɣfer, ad t-id-yerr akkinna, kada. Walakin wagi yella lḥadit fell-as. Asmi i d-yusa yiwen, yenna-yas i Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Atan nekkini, ad truḥeḍ ad ten-id-ẓureɣ. Nutni ay d-ttarran, nekk ad sen-qqareɣ ayen yelhan, yeɛni awal aẓidan. Nutni ay d-qqaren awal ixeṣren, awal iɛewjen." Ini-as: "Nekk ad sen-ttawiɣ merra merra akkagi kra kaduten, kra kada, ha? Kra tunṭic, amek qqaren." Ini-ak-d ur tt-neḥwaǧ ara, yeɛni ur k-neḥwaǧ la keččini, la. Ini-as: "Amek ad k-mleɣ a Nnbi?" Wagi yella di ddin-nneɣ. Twalaḍ belli yella lḥadit-agi. Ini-as: "إن كان كما تقول، إن كنت كما تقول وكانوا كما تقول." Ma yella amek i d-teqqareḍ akkagi swaswa, yeɛni n ṣṣeḥ, yebɣa ad s-yini belli tettruḥuḍ, tṣebreḍ. Ini-as: "Amzun aql-ik ad sen-tettakeḍ times." Uli kan a Samir, ayen i sen-ixeddmen lxir, Rebbi va le transformer ar times yawm lqiyama. Axaṭer amzun ad s-iqqar, ur stahlen ara acu sen-txedmeḍ. Iba ma yella yiwen ad d-yettarra, ilaq ad iẓer belli-k d times i yerra deg uɛebbuḍ-is azekka. Ad iẓer belli-k ma yella yerra-k-id si tewwurt, atan Rebbi yerra-yas acu i txedmeḍ n lxir, il va ad t-transformer Rebbi ar lḥaǧa n dir yawm lqiyama. F annect-agi ilaq yiwen ma truḥeḍ ar ɣur-s, ad yeqbel ssmaḥ. Qqaren-ak: "لا خير في قوم لا يقبلون النصيحة." Ulac lxir deg-sen, ma yella truḥeḍ tselmeḍ fell-asen, rran-k-id, ma yella ur qbilen ara acu sen-d-tewwiḍ, ma yella kečč ad sen-txedmeḍ ayen yelhan, nutni ad k-xedmen. Ma yella d, yeɛni, nekkni, lmuslimin, lmumnin, ilaq ad kemmlen akken. Ha? Ilaq ad kemmlen akken, ur ttɣalen ar deffir, ad xedmen ala lxir. Akka yella Nnbi ucbiḥ, xeddmen-as ccer lmucrikin, netta ixeddem-asen lxir. Nutni ttawin tiɣawsiwin-ines, ttakuren ayen yellan i yinselmen, di lweqt-nni di Mekka, netta yettaǧǧa lamanat-nsen ar ɣur-s, mbeɛd yerra-yasen-ten irkel asmi iruḥ ihujer ar Lmadina Lmunawwara. Ila ixeddem-asen lxir. Ila awday d lǧar-ines ixeddem-as ccer, netta ixeddem-as lxir. Ila yehlek, iruḥ iẓur-it-id. Idan yiwen deg wass n lɛid, ilaq ad thedreḍ yid-s, ilaq ad tfasiḍ lumuṛ, ilaq ad tṣeffiḍ ul-inek, ilaq ad d-tawiḍ nniya, ilaq ad d-terẓeḍ, ilaq ad tkemmleḍ akken i ma iɛedda lɛid. Tuɣaleḍ ara, yeɛni, ar lmaɛaṣi, yiwen, ma yuɣal iqeɛɛed, ilaq ad ikemmel, ad iqeɛɛed akken, axaṭer ala Rebbi subḥanu i yeẓran i melmi yawi ṛṛuḥ-agi. Ilaq asmi ad tt-yawi, ilaq ad tt-yawi zeddiget, ilaq ad tt-yawi teṣfa, ilaq ad tt-yawi muṭma'inna, amek i d-tusa laya. Ur ilaq ara lɣaci ad uɣalen ar lmaɛaṣi. Ur ilaq ara ad uɣalen, ur ilaq ara. Tikwal nettwali. N ṣṣeḥ. Yiwen ad d-yerẓ ar ɣur-k ass n lɛid. Akka. Ur ilaq ara, axaṭer ilaq nnefs-agi ad d-teffeɣ, asmi ad tt-yawi Rebbi subḥanu, ad d-teffeɣ am laya i d-iqqaren: "يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية." يا أيتها النفس المطمئنة. Donc, tanefsit teṭma'en, elle est tranquille, yeɛni Rebbi yerḍa fell-as, ad s-yini ffeɣ-d i wakken ad tt-yawi. Ddin d lmuɛamala, ma akka. Ddin u lmuɛamala, akka swaswa, akka i d-yusa di laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Yusa-d, tenna-d, f un prêt. Un prêt-agi, Samir, les prêts-agi bancaires, anda yella cwiya zzyada, ma yella yiwen d ḍarura. D ḍarura, ulac ad s-d-yawi sellef-agi, ulac wa s-d-iselfen. I wakken ad ikemmel axxam-is. Iǧuz a lɛulama, xaṭer wagi d ḍarura. Mačči c'est pas un luxe, am yeqqaren. D lḥaǧa ad d-ternuḍ, d lḥaǧa, yeɛni, ḍarura, taltmat-nni-agi, yeɛni, ad d-thedder ɣef uxxam, ad tkemmel kan les réparations i yellan, ur d-keččmen ara waman, kada, wagi d ḍarura. Ula d yeɛni akerrus a ccix? Takerrust, ula d takerrust, lɛulama, yeɛni, d ḍarura tura. Ad iruḥ ɣer lxedma-ines, i wakken ad yawi arraw-is, ad yawi balak yemma-s tehlek, ad yawi kada, d ḍarura, yeɛni. Tigagi d ḍaruriyat, tigad-agi. Tmura irkelli nniḍen xedmen, yeɛni, ḍaruriyat-agi. Nekkni d le prêt i yellan, ad d-irḍel yiwen i wakken ad yexdem s yes-sen, mačči ula fell-as. Deg aṭas n imusnawen, yeɛni, i yeǧewzen tigad-agi irkelli, xaṭer min bab ḍarura. Mkan d lḥaǧa ikemmel, ur tt-iḥwaǧ ara, ur tt-iḥwaǧ ara aṣlan, nezmer ad s-nini ala, ttruḥu ara wanect-agi, akka, akka. Iktafi s wacu i k-d-ifka Rebbi subḥanu, ṣber. Mi wagi d ḍaruriyat. Ula d ddula, ur tettak ara kan akka, yeɛni, tettak-d les crédits. I wigad, ama bien sûr, c'est un dossier, swaswa, swaswa. En plus, aseqsi-nni, nekk atan iban ɣef uxxam. Yak akka, atan, donc ad truḥ ad d-tawi le prêt-agi. Ma yella tufa wigad s-d-iselfen. Ay axir akken i d-qqaren imusnawen, ma yella. Mi lweqt-agi twaliḍ a Samir, anwa i d-iselfen? Ula d widak yettsellifen a ccix tura ttawin. Ttsellifen. Ttawin ciṭuḥ unat. Ttawin ciṭuḥ lfayda. Swaswa. La, wala qara, yeɛni. L'uḍḥiyya, yenna-d, la, yeɛni, لا تجوز الأضحية في أربع. Ṣaḥ, akka d-yessa di lḥadit. العوراء، من بينها العوراء، المريضة، أو العرجاء، البين عرجها. Yeɛni ɛerǧuha-agi, d tin isquḍuren akkagi. Ma tleḥḥu, tban, lmeɛna-ines tettwaliḍ si lebɛid, iban yiwen, yeɛni uḍar yuli ɣef wayeḍ. Wagi d lmeɛna-ines. Ma yella tban, sagi tǧuz ara. Ma yella cwiya kan akkagi ur tban ara, tǧuz. Wagi, on ne va pas compliquer lḥadit, amr waḍeḥ. Ma yella d ayen ibanen, n'importe qui tt-iwala, kini tagi, twalaḍ, aqejjar meqqer, aqejjar mecṭuḥ, wala amek i tleḥḥu, فهي العرجاء البين عرجها. Tagi لا تجوز الأضحية. Ilaq ad tefkeḍ i Rebbi subḥanu, tagi d lɛibada, ayen ilhan. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين سمينين، yeɛni d iqewwan, lhan, kada, ayen ilhan, aqranayn, aman, yeɛni s icciwen-ines, amek i d-yusa, ṣṣuf-nni, kada, d wagi kagi, tagi xaṭer d lɛibada. Gma-tneɣ Ɛebderreḥman si Tizi Wezzu ihḍer ɣef uberru. Ad nehḍer ɣef uberru-yagi, aberru-yagi ma yella yiwen ubrid, yeffeɣ-d lkaɣeḍ, iǧuz i wakken ad yuɣal ar tmeṭṭut-is, walakin ad iɛawed lfatiḥa, ad iɛawed ɛaqd zzawaj, c'est tout. C'est tout, wagi kan i ccerṭ-ines, madam ibra-yas yiwen ubrid, ula ma yella ibra-yas sin iberdan, ula ma yella yeffeɣ-d lkaɣeḍ, yeɛni si yiwen ubrid i d-yeffeɣ lkaɣeḍ si tribunal, ça veut dire yiwen ubrid. Akka, wagi acu i yellan fell-as, ad iɛawed lɛaqd, ad iɛawed tuččit taɛmamt i tmeṭṭut, ilaq ad s-yefk cwiṭ taɛmamt, ṣṣdaq, muqan ṣṣdaq, ad d-yawi les témoins, ad iɛawed ṣṣiɣa, ad d-yawi baba-s, kada, ad iɛawed lfatiḥa si lbidaya. Mačči ma tɛawed zzwaǧ nettat. Mačči ma tɛawed zzwaǧ. Alamma tlata iberdan. Wala ma yebra-yas di tudert-is, trois fois différentes, avec, yeɛni, la période qui dépasse ar aṭas lɛulama un mois. Parce que ma tebru ɣef tikkelt i tlata, winna aṭas imusnawen i d-iqqaren ad tettwaḥseb yiwen ubrid. Rubbama ad nɛawed ad nuɣal di tidwilin ad d-ilḥun ɣef temsalin-agi. Ama neṣṣaḥ, ṭuqet ara. Ama mass-agi nehḍer-d déjà, nenna-d teɣleḍ, ɣef ayɣer? Xaṭer-nni Rebbi iqqar-d: اعدلوا بين أولادكم، اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ma tefkiḍ, tefkiḍ yakk. Donc teɣleḍ. Tura nekk ad s-neḍleb ṛṛeḥma, xaṭer yiwen yemmten, xlaṣ, ad s-neḍleb ṛṛeḥma. Ala, tella yiwet n temsalt nniḍen, a ccix, tikwal, wigi akka yesɛan idrimen, nettwali ḍahir ar ɣer-neɣ, ad tt-fken i yiwen wiyaḍ ad ten-teǧǧ, tagi, neɣ ma yella tefreq deg-sen, llan wid ak-sen i d-yettarran, xaṭer yekfa-ten Rebbi. Lmefruḍ, justement, ilaq ad d-yerr aqcic-agi. Ilaq ad d-yerr ayen, yeɛni, yewwi deg idrimen. Ilaq ad ttwawzan, ad ttwaferqen ɛla ḥsab lmirat. Ɛla ḥsab lmirat, i wakken kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, gma-s ad s-yefk lḥeqq-is, gma-s ad yawi lḥeqq-is. Ma yella yiwen ur yebɣi ara ad yawi, yerra-t-id. Ma yella ur yebɣi ara, yerra-yak-t-id s tubat n lxaṭer, iǧuz. Wagi qqaren-ak التنازل عن الحق، جائز شرعا. Donc, mačči akken i s-d-ihwa nettat. Mačči amek i d-ihwa la nettat, la nettat tura, puisque ar ɣur-s i d-uɣalen idrimen, ilaq lmefruḍ ad sen-yefk kul yiwen lḥeqq-is. Tehder-d ɣef weltma-tneɣ taneggarut, aseqsi aneggaru, Samir, une Wagi d aseqsi aneggaru, Ccix Burbiya, d wagi fi d-nemmeslay kagi tura. Ila weltma-tneɣ baka tenǧa kinna bac ad nefk kra, yeɛni, nnaṣa'iḥ ɣef nnaṣa'iḥ n lɛid, aseqsi-agi aneggaru n weltma-tneɣ. Dqiqa kan a Ccix Burbiya. Dqiqa, tamezwarut, maɛlic, axaṭer qrib d lɛid. Ccix Burbiya, ad nuɣal s lɛid, ncallah. Ma yella tzemreḍ ad tiliḍ yid-neɣ, ncallah. 11 alamma 12. Ncallah. Tura tamezwarut, ncallah d lɛid amerbuḥ irkelli i inselmen, Leqbayel s lxuṣuṣ. Tamezwarut, nehḍer-d belli l'uḍḥiyya d lḥaǧa akk i iḥemmel Rebbi yexdem yiwen deg wass n lɛid, ad iḍḥi. Ad iḍḥi. Ma yella yezmer, ad iḍḥi, ad yawi lajer aṭas ar Rebbi subḥanu, armi d-yusa di lḥadit, ma yella ɣlin idammen imezwura, Rebbi ad s-isemmeḥ akk ddnub-ines. Ma yella d icciwen-nni kif kif, ma d ṣṣuf-nni, ma d ccɛer-ines, irkulli, ad d-asen yawm lqiyama, ad ḍelben ssmaḥ ɣef lɛebd-agi i iḍḥan. Wagi d amezwaru. Wis sin, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg wass n lɛid, yessekcam lferḥ di twaculin. Di twacult-ines, yettaɣ-asen-d ayen yelhan, ama d llebsa, ama. Tis tlata, yella yettruḥu, yetteffeɣ ar, am yeqqar, ar lɛid, i wakken ad iẓẓal taẓallit n lɛid. Ilaq-asen ula ma yella zemren ad ffɣent tilawin, ad ffɣen, ma d arrac imecṭaḥ, i wakken ad d-iban lferḥ deg wass n lɛid. Lamer wis tlata yella ixeddem, yettlusu llebsa yelhan, yettarra rriḥa yelhan irkelli, i wakken ad iqabel. Wis rebɛa, yella yeṭṭalab lɣufran, ugar ṣṣaḥaba qqaren: "اللهم تقبل منا ومنكم", irkulli, yeɛni, d ayen yelhan irkulli. U yerna Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d, yeɛni, idɛu u kebbrem Rebbi subḥanu, ttekbir yelha, u leǧwameɛ-nneɣ ḥyun-d ssunna-agi, a Samir, amek i nettwali. الله أكبر، الله أكبر. إن شاء الله. Tasaɛdit tamerbuḥt. Ṣaḥa lɛid-inek, Ccix Burbiya. Tanemmirt-inek tameqqrant. D ajdid di Tizi Uzzu, neɣ ula di tmurt n Lezzayer, un écoquartier s yisem Malek Ḥasan, tbennu akka tura la SARL Hachim Immobilier. Deg-s des logements individuels, villa akked des logements collectifs. Deg-s daɣen des commerces, des services, des écoles privées, un centre commercial, une polyclinique, une médiathèque, un complexe sportif et un business center. L'écoquartier mačči kan d amkan n tmezduɣt, d amkan n tudert. Deg-s les aires de jeu, des espaces verts, des parkings. Les immeubles-agi s les ascenseurs, les énergies renouvelables, les panneaux solaires et des éoliennes. Lbiɛ di l'écoquartier ad yili sur plan VSP. Wid ara yaɣen zemren ad sfayden s yireṭṭalen n lbankat. L'écoquartier d ayen i tessewjad la SARL Hachim Immobilier. Agréé par le ministère de l'Habitat, inscrit au tableau national des promoteurs immobiliers et adhère au fonds de garantie. Qesdet Hachim Immobilier i d-yezgan deg ubrid Ubuzar Crif di Tizi Uzzu. Neɣ siwlet ɣer wuṭṭun n tilifun 026 12 10 08. Arut contact@hachimimmobilier.com neɣ ɣer tansa www.hachimimmobilier.com. Nansim n Tizi Uzzu yelli tiwwura-s i la session octobre 2015. Nansim d lakul amenzu ɣer uselmed deg uḥric n le privé. Tettnadim amek ad tennernim timusniwin-nwen, ayen ara ken-iɛawnen ɣef uxeddim di les formations BTS, diplôme d'État. Marketing, commerce international, gestion des ressources humaines, comptabilité et gestion, banque.